Iang oh kaselehlie maing ko. Ngehi Nelbert Perez, emen sapwellimamwail candidate ong wilipen wehin Madolenihmw nan pwihn kou kosonned en wehin Pohnpei, de Pohnpei Legislature keisek, me usuhspe pahn wiawi ni Nopempe 12. Eri mwohn ei pahn patohwan doula, I pahn peki mahlahn en pwuki en kipeie nan sakaradahn wet. I patohwan nan mehn kapehse wet pwe I en patohwan wia ahi tohn sakaradahn kapehse oh pekipek ong tohn wehin Madolenihmw. Eri ahpw mwowe, ahi tohn sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht Wasa Lapalap ie, wahu pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu nan mwarkien wehin Madolenihmw, wahu pahn kupwuren Isonahnken, Lepenmwar, Likend, Nahnkeniei, Kadindelour, Kroun Lehdau, Lehpmwar, Liamin Lehdau, Wasai, Oleiso kan oh amwail tohn weren kan, Nahlaim, Seriso kan oh amwail tohn weren kan, Samworo kan oh amwail tohn weren kan, Soumasa kan oh pelien dala kan sang Aloka lel Lotpa oh amwail tohn weren kan, Kaunen Keineng kan, Silepen Mwomwohdiso kan, oh souleng kan koarusie nan wehin Madolenihmw. Wahu tohrohr ong Meninkeder Lapalap, omw tohn werek, Speaker en Mehn Nsengsap, omw tohn werek, Mehn Nsengsap akan, amwail tohn weren kan, Sounkopwung Lapalap, omw tohn werek, wahu tohrohr ong incumbent Sheldon G. Ned oh Stanley Etse, amwail tohn weren kan, wahu tohrohr ong Senator Nigel O. Philip oh Nixon P. Soram, amwail tohn weren kan. Pil ahi tohn wahu tohrohr ong iengeh candidate kan koaros oh amwail tohn weren kan. Ahi tohn sakaradahn wahu oh rahnmwahu ong tohn wehin Madolenihmw unsek, oh ahi tohn kaping mwuledek ong tohn wehin Madolenihmw unsek, sangete me tikitik kan lelohng irail me lapalap akan koaros. I sanpei ansou mwahu kiset, I men patohwan doula oh wiliandi pein ngehi oh ahi tungoal pwoud oh aht tungoal peneinei kan koaros, oh patohwan wia aht tungoal kaping kalahngan ong tohn wehin Madolenihmw unsek, pwehki kupwuren utuht me kumwail ketikihong ie nan usuhsen repen kupwur kan me wiawiher. Ahpw ni mehlel, usuhsen nan pahr 4 samwalahro. E tetehn I sohte iang pweida nan usuhs pwuko, ahpw sapwellimamwail utuht oh usuhs e sohte ohla mwahl rehi. Pwehki sapwellimamwail utuht oh tohtohn usuhs me kumwail ketikihong ie, me kalaudehla mehlel ahi tungoal inengieng en men papah wehi, oh pil utungada mehlel I en pwurehng kapidelong ahi tungoal lahd pwehn wia emen sapwellimen wehin Madolenihmw candidate de men pilipil ong nan usuhs lap en Nopempe 12. Ma I pahn patohwan paiamwahu sang ni kupwuren Kauno Koht oh utuht en tohn wehin Madolenihmw, I pahn koadoahki pwe elen kapai kan me mieier nan wehin Pohnpei ansou wet, me rasehng netlahn wahnsahpw oh wahnsehd, sakau oh netlahn kohl, oh soahng teikan me mehn Pohnpei kin koadoahkihda de wiahda en laudla oh mwahusang me mie rahnwet. I pahn nantihong rop ahl me pahn sewese mehn Pohnpei kan me kousoanlahr nan wai o, oh pil irail kan me pahn idawehn irailla. Pwe nin duwen arail ahneki pwung en usuhs oh wisada welieparail ong nan pwihn kou kosonned en wehin Pohnpei, ni arail koukousoan nan wai o, en pil pwuralahng irail nin duwen arail wia aramas kesempwal ekei en tohn wehin Pohnpei. I pil pahn pwilsang, paisang wehin Madolenihmw, oh pahn ngidingid nan rohnpen tehte kan me pahn apwalih keirdahn paien wehin Pohnpei. Pwehn kairala, I peki kitail en ketin kupwurehupene, wahupene, pwe kitail en kak ketin kaimwisekala doadoahk wet ni onopek mwahu oh meleilei. Utuhtpene oh sawaspene, oh ketla nan wasahn usuhs kan me koasoandier. Komw ketla oh ketin wia sapwellimomw pilipil me pahn pwongiong kupwuromwi, ahpw ni mehlel me pahn mwahuong komwi oh dien mwuhr kan. I patohwan peki ni wahu oh karakarahk, sapwellime utuht oh pil usuhs, kitail ketla oh usada weliepen wehin Madolenihmw me pahmen, me tohningki kak koahiek oh tengkan, oh pahn kak kolokol soaren pwukoa oh soaren wehin Madolenihmw nan mwomwohd en pweinen kou kosonned keisek en wehin Pohnpei. Kalahngan oh kaselehlie. Ngehi sapwellimamwail candidate, Nelbert Perez.